Vai Dorgubi slacco perché ci sono i droni Capito? Signor Capitano? Sì, signor Capitano E quanta gente che è? Non ti preoccupare lì Rompiamo il gulu Rompiamo il gulu Non problema, cazzo Rompere il gulu lui Ma Ma non ci posso credere Mi entra dalla porta Porco cane Mi prende l'arma Io lo spacco Ma la prendo Sai dove? Come tu lo dico Ha già detto lui A cagare Dio Cristo chi è? Che cazzo ti ci nascondi dietro con la Esci il collo e poi ti dimentro un braccio Ho capito Ma io non è che posso farti 5 alla volta No, no, vieni di qua Vieni di qua Lì c'è gente Però se ti guardo dietro Io non vedo Eh, davanti Ok Eh, lo so anche io Colonna, colonna, colonna Colonna mia Anche i shieldini, i shieldoni Ciao Cazzo Cazzo di qua Che non mi sembra Dove avessero gente Eh, non Usciare Che mi devo shieldare Cazzo Facciamo le cose un pa No Non si può con lui Che cazzo Deve per forza andare lui Che ne ha questo Io rompo il coglione Sì eh Poi rompono il coglione E te Un saluto a quello Che era un po' addormentato Eh, come cazzo è morto Non l'ho visto da dove Io me ne mi nascondo Cioè io ho visto che è morto quello Ma non si sa da dove Da quando e perché Dove sono? Hai colpi razzo? Mmm, probabile Di no Non metti di davanti Che sennò i colpi arrivano a te Probabile No, cosa ho aperto? Tanto Non voglio più vederti Ti tiro l'impulso Sì, ti tiro l'impulso Sicuramente l'impulso sono Ai Buono Vaffanculo Uomo ragno Chi sia stato Non si sa Oh figlio di put Vieni tu Proprio qua Hanno ucciso l'ognometto Adesso lo killo io Dove stai andando Pezzo di merda Vai cagar Via Ah, ma sei ancora a terra Vieni qua Chi ti ha restato? Sì, chi ti ha restato? Chi ti ha ammazzato? Che cazzo Che cazzo Ah, ok Ti porto in casa Non è vero Vai Eh, vuoi la corona? Dai Dai, dai che sono morto 8 6 4 3 2 Prendi la corona Scemo Corona E tiriamo giù i dronini Oh cazzo Oh cazzo Bello avere colpa salto Eh Senti, c'è un Oh merda Aspetta Dove? Dove? Di quello? Dov'è? Ma Sono passato io di lì Com'è possibile che non È ruotato sotto Anche se invece Hai un cecchino? Certo che no Cattroia Ehi C'è uno di questi però Aspetta Perché Non l'ho preso? Ci sta Io Cristo Dammi sto fontana Sto fontana What the Che è questo? L'ho smirato Va bene Ne sono consapevole L'hai ucciso No No C'è un altro in volo C'è un altro in volo A me se mi dai sto pompa Uh C'è un altro in volo C'è un altro in volo C'è un altro in volo Guarda me C'ho il collega qua Qua Se vuoi ti do questo Ti ho l'anticonate Vieni che ti do la spazio Se voglio mi cazzo Amici dov'è il collega? Eh non so più dov'è Erano tutte qui sopra Cazzo Eh Porca put... No uno qua a terra E ok Vai sceso Vai di là Vai di qua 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 Colpi bomba Colpi bomba Non ce n'è neanche uno Ok Dove usate lì perché non ci sono più No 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 Che fai No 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 Fatti cazzi Fatti cazzi puoi Fatti lo sci... No fatti lo soldone Evita Ok che sono gli shieldini ma evita Bassi Eh sì Ne arriva uno qua eh Dovrebbe avere poca vita Eh ho buttato giù la bomba Mi sono auto ucciso con la bomba Beh Comunque Un applauso Eh prendimi lo spazio Ok Riesci a restarmi? Non hai veduto la scheda Eh lo so però Fammi vedere com'è Ehi Signo Anzi fai una cosa Tu c'è la mia D'elefante Ok Ok Ma gli ha fatto 200 Dai uno la... Ha saputo la scheda l'amico Yes Grande Vai giù velocemente Scambia la switch Ma Vaffanculo Andiamo quel cazzo che ci fanno Dai Dai Andiamo Andiamo Dai che andiamo Dai che and... E vattene a fanculo mo Ma no Ma sono bot Eh uccidi quello Poi vatten fuori le palle Attendo che poi dietro di loro C'erano altri due Non ti preoccupare Arriva gente da quella parte Tu prendi la cosa Eh sì Eh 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 Sono tutti qua Prendi l'armamentario che riesci Ah io già ho già recuperato Ah aspetta che c'è altra gente a destra Attenzione Nella casetta quella del cazzo Porca troia Genta anche da dietro Merda Eh però mi avete rotto il... Dai Bangiù giù Dai cazzo Camina 20 kg Porco cane Buttata così la 20 kg No Dai una rampinata Per avvicinarsi No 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 Fai finta che noi siamo andati via Fai finta che Io sono scomparso E poi li inchiappo No Inchiappetto Non lo so se li faccio Se li inchiappetto io eh Mmm Mi faccio i cazzi miei Ruota e prendi la schedina Se no Ruota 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 Sempre con pacate Oh No Se me ne avessi io qualcuno camminavo Anch'io ma non Boh Spende vate a far quello Resciami Si sto cazzo Ciao Ma giù giù deve andare a prendere Ma giù giù ti potevi mettere sul muso Dal baggiù Che se c'è qualcuno Guardi spara E allora anche da dietro C'è da davanti Il muso Dal camioncino eh Tu non andare Tu non andare a Sì devi andare Che c'è la safe Ok sparano davanti Ma vai a capire da dove Ecco bravo Mi piace Questo istinto Uccida No volevo dire Aia Via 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 Stanno sparando C'è un botto di gente qua C'è cosa leggendaria qua Ok una terra E qua sono C'è poco da pingare Ok Non è finita Ok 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 Due contro Due contro Uno Secondo me però qua non è finita eh Tenendo occhio sta cacchio di Eh cazzo Tu albero di merda Eh appunto Vedi Ti tiro delle bombe Nel dubbio Dove sei Però non ti vedo Vabbè Allora non le spreco neanche Ah dimmi che l'aer drop aveva il rampino No Sarola Ok Il coso va bene Prendo la k Epico Lascia Non me ne frega un cazzo Ah vedo Prenderò io Allora Però c'è L'antigranata leggendario Eh lì l'ho preso E cosa se l'ho preso Però io ho finito il rampino adesso Aiaia Dimmi che c'era C'avete un rift C'è qualcosa Per piacere Che sennò io non mi muovo più Non te Questi qua Non hanno Un niente Hanno aperto un airdrop No Sì Sì Ma lo so dove Su due Gli ultimi due 28 24 24 C'hanno un sacco di shield I signori Andiamo a cercare di avvicinarsi Io cerco di venirti Sì Poco di E una grancia granante Se riesci 28 Quello sopra 28 Ancora quello sopra E Quello sopra C'è chi Io ti sto provando A Buttaglie Ma non 28 Ancora Quello che è lì Tanto lo ho Sono fuori Sì Aia Porca Merzia Non è riftato Io Vinculo in volo 28 Uno Quello con l'uccello Grasso Tutti l'uccello Ah che ti pushano Merda Ruoto 24 Io faccio pure danno Però Sto indietro Porca Troia Giova Che mi convivi L'albero Serve per il culo E la puttana Madonna Sono lì sopra Dove c'è l'uccello Non li prendi Stanno ruotando La Ok Tutte e due Con il giacchino in mano No Poi l'itbox È di sto cosa Ma io non posso fare più niente Tre Prova di venire da te C'è un rampino io Tutto il gioco c'è Chino Ho capito Ma sta cazzo di arma Però Mi fai il piacere Di qualche volta Non sempre Eh cazzo Però tu hai Tutte e due Con il giacchino Sono Mi avete rotto Il Eh io ho un rampino Ma con quattro utilizzi Rischia Dai Gioco basta Cazzo ma quanti raggi avevi Minchia oh Allora Avete pito di Shieldarvi Porca Cazzozza Di quella Eh ma Tu riesci ad andare a pusharlo Se ce n'è solo uno Ma non andare Da quelli c'hanno Una mila Della madonna Un po' c'è Chino Oh No ti ho preso No Come no E questa è una bella partita Eh ma tu me l'hai buttata nel gabinetto Togli sto coso Vai a cagare A uno Credo No finire Uno contro uno Vai buttale Buttale Oppure vai a ressarlo Che ne dici Prova a ressarlo Vai Prova a ressarlo No Madonna Madonna santa Questa qua È una partitona 17 kill da parte tua e 8 da parte mia con una win Bella Mamma mia che partitona Porca Ma come da quante kill ho fatto 17 18 kill Eh signori Questa mi sa che Effettivamente L'ultima vittoria O meglio L'ultima partita Che vedrete qua Su youtube Perché Oggi Ipotizzo che Questo video uscirà Giovedì Quindi Visto che sabato C'è l'evento Finiamo qua A meno che non usciano altre partite E magari ve le carico Quindi vi ricordo Se per questa partita Non lasciate un pollicione Un'iscrizione al canale E anche un commentino O attivate anche la campanella Io non so cosa farvi Aspetta Passare anche su twitch Già che ci siete Ovviamente Ovviamente Se volete passare anche su twitch Che il link Lo trovate in descrizione Sia da me Sia da mio fratello Io vi lascio Non so più cosa dirvi Questa partita Incredibile Una delle migliori Che abbia mai fatto Ci becchiamo Alla prossima season Presuppongo O addirittura All'evento finale Che uscirà domenica Quindi All'evento Se non lo vedrete magari in live E se magari volete rivederlo Avete il video Bella Alla prossima Grazie.